Isa Manjankara aniŋ Kawusu Fofana miŋ ye a loŋ ko a be moo bee susundi kaŋ jiinoo la. Fondinkee, Ala hakiloo tu Kawusu la wo diyo to de. Biriŋ ŋa Kawusu lamoyi, n ko jumaa le mu ɲiŋ ti, Kawusu Fofana. A juubee, a ko i ye a ke, i ye jiinoo ke. A ko i ye a ke. A ko ali bee ali a ke, ali bee ali te wura, ali bee ali taa saatee kono, ali bee ali te wura. Ali bee ali taa jiinoo. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Ala ko n kana a kata miŋ na, i te ka a fo moolu ye kaari ŋa a ke. Yakuba, wo le mu kisilaa ti jaŋ lamoyi ba Yusuf. Wo le ɲiŋ kamma, deŋ ko kumoo bee to a bee farata. Kiitilaa ko tooɲaa, tooɲaa, niŋ i lafita tooɲaa fo la musoo le boyita. Wo le ɲiŋ kamma, musoo le boyita, wo le mu Isaka, wo le mu Yusufa kaŋ. Aduŋ hani a kee faŋo, biriŋ waatoo miŋ na Jalika ɲiŋ, biriŋ kuwo beeta, kee naata a loŋ ko tooɲaa, tooɲaa, Jalika le be jamfaa kuwo to. N baadiŋolu, mooroolu le, fo maŋ jankaraŋ. A ko Musa Funa ye jenoo siloo taa. Musa Funa ye a tuumi, Ala ye a seneyandi. Ala ye Kuraana aayoo jindi. Samba ɲiŋ ka a tara kaliba jikiri mooroolu bee la. Minnu la, i buka ɲiŋ kuwolu loŋ, i maŋ ɲiŋ londoo loŋ noo. Saayiŋ muŋ ne keta i la? A bee tilimbaliyaa le be a to. Baadiŋ misilimoolu, Yakuba ye jenoo tiraye. A ye wura lerej. Pour que a maŋ naa sila, a maŋ naa malu. A ko a ka wo diyo le kii duniyaa kono. A ko a be ate tuumi kaŋ. Moolu le ye feeroo daraa a kamma. Saayiŋ janniŋ i be feeroo daraa, jamfa feeroo la. Ate le usaasoolu minnu be diina musu karandoo la. Ali ali hakiloo tu jaŋ. Ate le usaasoolu minnu ka sunkutundiŋolu karandi. Sunkutundiŋ doolu ka tara jee ko la i fule baake. Hani a maŋ wo laa noo, i ko a ye wo laa noo, a tara ko i be a nooma kuu la. Ate le usaasoolu, n be atelu le ma, ate le usaasoolu. Ate le usaasi karandilaalu, moo moo ka jaŋ lamoyi, ali jaŋ lamoyi. Ali, n tarata, ali ye ɲininkaa minnu be nte fee jaŋ, musulaa ti jee, kere baa to n ka i lamoyi wo le to. Niŋ miŋ ko tafale i buloo laa, baayi bo. Baayi bo. I buloo laa. Nte musulaa to, n diŋ ne mu baŋ, n diŋ tana. Kere baa to n ka sii wo le to, walaŋ saaloo kono. Ŋa sii, by one, by one. Niŋ i maŋ a loo i ye i buloo, nte musulaa ti jee. Nte naani ne be n bulu peti, n ɲaa be wolu le kaŋ bii, n ɲaa be wolu le kaŋ saama. Niŋ musu miŋ fankoo be n diyaamoo sende mobayiloo to doroŋ n ka a fo i ye hani de. Hani i lafita miŋ dammaa fo la, a fo i la kumoo ka ɲaŋ, a ka ɲaŋ, a kana jamfa. Niŋ wo nte i kana n kaŋ samba duniyaa kono. Musa be danja baa le kono. Moolu be nte yere kaŋ ne suutoo niŋ tiloo. Fanoo la ke wo ke be yere kaŋ ne. Woto kana n na diyaamoo siyaa, i lafita miŋ na a fo le doroŋ ŋa i jaabi. A diyaamoo maŋ siyaa. Atelu minnu be, moo maŋ be Yusufa faasaa kaŋ. Wo le ɲiŋ kamma, wo le si a loŋ jee ko Yusufa maŋ ke moo ti miŋ ye a loŋ ko, wo le mu a jenoo siloo le taa. Ala faŋo le ye a koyindi, a ye a faasaa. Ayisa be wo kaŋ, Musa be wo kaŋ. Wo le mu Yakuba Siise, Jimara Bakadaji. Wo le ɲiŋ kamma.